Hepiniz biliyorsunuz bütün bir şekilde yaptığımız amatör ve yerel basınımızla basın toplantımız bu yıl içinde devam ediyor. İnşallah gelecek dönemde aynı şekilde devam edeceğiz. Ve yoğun katılımından dolayı da sizlere teşekkür ediyorum gerçekten. Adana'nın üst düzey gururlandırıyor. Öncelikle yıl sonu istişare toplantımız pozisyonunda gerçekleştirdik. Çünkü müsabakalarımızın biteceği dönemlere artık geliyoruz. Adana'nın meşhur sıcaklarının başlayacağı döneme geliyoruz. Dolayısıyla ilk temsilcim de burada. Birkaç müsabakanın dışında artık müsabakalarımız nihayete eriyor. Bundan sonra Türkiye Şampiyonası ayakları var. Adana'da da şu ana kadar bir tanesi yapıldı. Bugün de U19 müsabakalarında oynayacak takımlarımız var. Onlara buradan başarılar diliyorum. Hem Yüksel Gençliğe hem Adana Spor'a hem Deniz Mithat Paşa'ya. İnşallah Adana'mıza güzel bir sonuçla dönerler. Tabii tebriği de Adana Spor altyapısına yapmak istiyorum. Türkiye'de dörtlü finale kalarak inşallah Adana'mıza bir Türkiye şampiyonluğu daha getirir temennisiyle onlara başarılar diliyorum. Bizler hemen hemen her kategoride müsabakaların son dönemlerine geldik. Yani bu topundan başlayarak basketti, voleyboldu, handboldu, futboldu, bocce, dart, hemen hemen her şeyde yıl sonuna doğru gelmiş bulunmaktayız. Araya da bir de Ramazan giriyor. Ramazan girdikten sonra da birçok arkadaşımız artık ondan sonraki süreçte bayramdan sonra Adana modunda tatile girer diye ondan dolayı sizleri Ramazan'dan önce ağırlamak istedik. Böyle bir çalışmaya girdik. Şu ana kadar amatör müsabakalarımızın tümünde birkaç münferit olayın dışında gerçekten eski yıllara göre çok iyi gidiyoruz. Hem sorunsuz gitmemiz hem de sporun diğer paydaşlarının bu işin içinde olması bizleri mutlu ediyor. Gerçekten amatör sporun, Adana Sporu'nun taban birlikleri olarak çok iyi durumdayız. Hepimiz birbirimize karşı çok sevgili, saygılı durumdayız. Ve bunu da platformla da gerçekleştirdik. Yani ASG'sinden tut, TSYD'sinden, Çukurova Gazeteciler Cemiyeti'nden, işte TESFE Bölge Müdürümüzden, TÜFAD'dan, sağ komiserlerden, sağlıkçılardan herkes bir aile gibi hareket ediyoruz ve sorunsuz bir şekilde gidiyoruz. Bunu diğer illerden bize soranlar da oluyor gerçekten. Sağ olsun arkadaşlarımızın hepsinin Adana'da sporu barıştırmak adına attığımız hamlelere cevapları çok olumlu olduğu için de bizler de mutluyuz. Tabii buradan bir canlı yayında sizler vasıtasıyla Adana amatörüne büyük destekler veren ve her zaman yanımızda olan Sayın Valimize Mahmut Demirtaş'a teşekkür ediyorum. Gerçekten hangi konuda olursa olsun yanına gittiğimizde her zaman bizlere kapısını açan, tabiri caizse amatörün babası bir insan. Kendisine bir Adana Amatörü ve Federasyon Başkanı'na teşekkür ediyorum. Yine bir teşekkürü Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek Adana'da müsabakalara atama yaparak polis arkadaşlarımızdan bir hakem gibi, bir sağlıkçı gibi, bir sağ komiseri gibi bizlere atama yaparak polislerin orada olmasını, güvenliklerin orada olmasını sağlayan Emniyet Müdürlüğümüze, Spor Şube'ye ve müdürümüze teşekkür ediyorum. Yine testlerini bize açarak Adana Amatörü'ne bütün branşlarda büyük hizmetleri olan Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum. Çalışanlarına teşekkür ediyorum. Gerçekten zor şartlarda bize büyük yardımları olan tesis görevlilerine teşekkür ediyorum. Yine görev alan diğer il tertip komitelerinden tutun il temsilcilerine ve Federasyon'da AŞGB'de yönetim kurulumuza görev alan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Çünkü herkes zamanını harcıyor. Amatöre büyük hizmetler veriyor. Çünkü burası bir gönül işi. Herkes kendi gönlünden koyarak burada çalışmalar yapıyor. Tabii bir teşekkürü de yine görev aldığı için basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ki hemen hemen amatörün her branşında sizleri görmek mümkün. Bu da bizleri gururlandırıyor. Bir büyük aile olduğumuzu, çok büyük bir aile olduğumuzu hissettiriyorsunuz. Sizlere teşekkür ediyoruz. Ve tabii ki tesislerde ve kulüplerimizin yaşamasında büyük emekleri olan
belediye başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar hem kulüplerimizin maddi olarak yanlarındalar, hem manevi olarak yanlarındalar, hem de her zaman için kendilerine büyük destekleri oluyor. Kulüplerimize büyük destekleri oluyor. Belediyelerin amatör spora yaptığı katkıyı hiçbir zaman unutamayız. Ben onlara artı bir parantez açarak ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Belediyelerin şu ana kadarki amatör spora gösterdiği ilginin devam edeceği temennisindeyim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, tabii söz belediyelere gelmişken Adana amatörüyle biz son dönemlerde özellikle salon sporlarımızda ama son 1,5-2 yılda geldiğimiz noktada Adana amatörlerinin belediye başkanlarından seçim de bitti artık. Herkes yerine oturdu. Kazanan belediye başkanlarımızı tebrik ediyoruz. Onlara hayırlı bir belediyecilik nasip olsun diyoruz. İnşallah yeni dönemde amatörün yanında olmayı sürdürürler diye temenni ediyoruz. Bizim buradan kendilerinden isteğimiz tabii ki cep salonları. Biliyorsunuz Adana'nın en ücra köşelerinde salon spor kulüplerimiz her branşta mücadele verirken tesisle ilgili eksiklerimiz çok. Bundan dolayı da birkaç mahallenin birleşiminde yapılabilecek cep salonları hem Türk gençliğine hem Adana gençliğine hem de geleceğimize ışık tutmak adına belediye başkanlarımızdan buradan bir çağrımız olsun. Yine sahalarla ilgili, futbol sahalarıyla ilgili. Biz tabii ki stat manasında bir tesis demiyoruz ama mini bir stat pozisyonunda, mini bir kompleks pozisyonunda birkaç mahallenin birleşimine belediye başkanlarımızın tasarrufunda biliyoruz ama onların gücüyle yapılabileceğini de farkındayız. Ondan dolayı da amatör spora belediye başkanlarımızdan destek istiyoruz. Son dönemlerde belediye başkanlarımızın yeni oturmasından dolayı, yeni görevlerine başlamasından dolayı tabii zor bir süreç, ekipler oluşturuluyor, çalışmalar yapılıyor. Ulaşımla ilgili sıkıntımız var. Şehir dışına giden, Türkiye şampiyonalarına giden ve ilçelerde müsabakalara giden belediye kulüplerimizin ulaşımla ilgili gerçekten ciddi sıkıntıları var. Yer yer çözülüyor ama tabii belediyelerimizin de yeni oluşacak ekiplerle bu işe devam edeceğini bildiğimiz için bu sürecin, en azından geçiş sürecinin kısaltılarak yine kulüplerimize bu hizmetin geçmişte yaptıkları gibi de gelecekte de yapılmasını buradan belediye başkanlarımızdan bir federasyon başkanı olarak kulüplerim adına rica ediyorum. Değerli arkadaşlar, bir de sizinle paylaşmak istediğim 23 Mayıs 1986'da kurulan Adana Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun 33. yıl münasebetiyle biz bu yıl bir etkinlik düzenlemeyi planlıyoruz ve içimizden de bir komite oluşturduk. Adana Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun 33. yılı. Bu 33. yılda da basın mensubu arkadaşlarımızdan özellikle destek istiyorum. Amatör adına destek istiyorum. Çünkü ne yapacağız o gün? Bir Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nden izinlerimizi alabilirsek Atatürk Parkı'na kadar Atatürk altına çelen koyacak şekilde bir kortej uygulayacağız. Ve onun dışında da birkaç branşta Adana Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu 33. Yıl Kupası adı altında etkinliklerimiz olacak. Ama o sürece doğru yine sizlerden destek isteyeceğimiz için bu konuda bizlere yardımcı olursanız sizlere de çok müteşekkir oluruz. Tüm Adana'yı da buradan sizler aracılığıyla 33. yılda yapacağımız etkinliğe davet etmek istiyorum. İnşallah o gün hep birlikte, hep beraber Adana Amatörü'nün ne kadar büyük bir aile olduğunu tüm Türkiye'ye göstermiş oluruz diye düşünüyorum ben. Ben buraya kadar geldiniz, buraya kadar yoruldunuz ve bizleri dinlediğiniz için basınımıza, değerli temsilcilerimize teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sorusu olan varsa alabilirim. Başkanım, ben bir şey sormak istiyorum. Tabii. Geçtiğimiz bu 15 gün öncesinde Çukurova Futbol Kulüplerinin bir isteği vardı, şikayeti vardı. Yani bir girişiminiz oldu mu? Nasıl bir sonuç olacak bu işler? Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii bununla ilgili hem Gençlik Spor İl Müdürümüzle hem Çukurova Belediye Başkanımızla görüştüğümüzde Çukurova Belediye Başkanımız o tesisi verirken buranın futbol sahası olması ile ilgili bir telkini veya bir sözleşmesi mi var artık? Sayın Başkan öyle diyor. Gençlik Spor'da atletizm pisti olarak geçen bölgenin saha olan kısmını belli girişimlerle Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'ne gönderildiğini, oradan izin alınacağını ama
ihalenin son kabulüyle ilgili bir sıkıntı olduğunu, fakat bunun da uzadığının farkındayız. Kulüplerimiz bir yıl bekledi, bir yıldan sonra da artık yavaş yavaş açıklama yaptılar. Arkadaşlar gerçekten Çukurova ilçesinde bulunan kulüplerimizin bütün müsabakalarını, bu 11 yaş, 12 yaş, 13 yaş diye de düşünün, 14 yaş diye 14, 15, 17, 19'a kadar çıkıyor amatör maçları hariç. Hep Yüreğir'de oynamak durumunda kalıyorlar. Bu hem kulüplerimize külfet, hem bizlere külfet, hem de bir ilçede futbol oynatmak veya spor yaptırmak çok önemli. Burada tesislerimiz var. Yani soyunma odamız var, tribünümüz var, sahamız var. Ufak bir çevirmeyle inşallah Genç Spor Genel Müdürlüğümüz ve Genç Spor İl Müdürlüğümüzün çalışmasıyla bu nihayete erer diye düşünüyorum. Gerçekten Çukurova'da bu sorunumuz var. Mahkeme süreci devam eden Doktor Ercan Atalay ve Metin Başkan konusunda bir gelişme var mı Sayın Başkanım? Değerli arkadaşlar, Ercan Atalay ile ilgili mahkeme sürecimiz nihayete erdi, sonuçlandı. İstinaf Mahkemesi'nden kendi yaptığı redle ilgili bizim koyduğumuz kurallara tekrar mahkeme yolunu açmıştı. İstinaf Mahkemesi onunla. Biz onu konuyu da kapatmıştık. Yani çok bunun böyle şey olmasını da gündeme gelmesini de istemiyoruz. Çünkü biz ASKF Amatör Spor Kulüpleri olarak, yönetimi olarak kendi yolumuza bakıyoruz, işimize bakıyoruz. O adli süreçleri zaten avukatlarımız takip ediyor. Çok da gündem olmasını da istediğim bir konu değil. Başkanım, geçtiğimiz günlerde Yüreğir'in sıkıntısı var mıydı? Bir de bu cep salonlardan bahsettiniz. Salonlar yetersiz mi kalıyor? Bir de bir şey daha söylemek isterim, bilgi olması açısından. Yüreğir'de bir tane salon var, Yavuzlar Spor Salonu. Yüreğir Kaymakamlığı'na ait mülkiyeti, kullanımı Milli Eğitim'e. Bir ara oranın yıkımı gündeme geldi. Orayla ilgili bir bilgiye sahip misiniz? Halen yıkılması düşünülüyor mu? Orayı yıktırmak isteyenlerin başında Yüreğir İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, oradaki okulun müdürü ve muhtarı. Bunlarla ilgili bir bilgiye sahip misiniz? Çünkü orada, o salonda Balkan şampiyonu ve Türkiye şampiyonu sporcular çıktı. Ve o sporcular ne yazık ki hak ettikleri ilgiyi görmediler. Yani düşünün, futbola paraları döküyorsunuz, hiçbir başarı yok. Yurt dışında bayrağı göndere bile çektirmiyor. Ama o sporcular yurt dışına gidiyor, Yunanistan gibi bir yerde Türk bayrağını göndere çektiriyor, marşımızı söyletiyor. Ödünç aldıkları judogiyle gidiyorlar, elbiseyle. Ve bunların spor salonunu yıkmak istiyorlar. Bu konuda ne söylersiniz? Öncelikle Yüreğir kulüplerimize, biz salon spor kulüplerimizin tüm Adana'da bulunan önce Seyhan'da, sonra diğer ilçelerimizde bir istişare toplantımız oldu. Onların sorunlarını dinledik. Sorunumuz salon tabii ki. Sorunumuz saha. Bu hemen hemen her ilçede mevcut. Çünkü salon spor kulüplerimizin de yoğun bir çabası var, katılım var. Sporcu sayısı artık 10.000'leri aşmaya başladı. Yani çok üst düzeyde bir sporcu katılımı oluyor. Dediğiniz doğru. Dünya şampiyonu çıkabiliyor, Avrupa şampiyonu çıkabiliyor, olimpiyat şampiyonu çıkabiliyor. Bu dediğiniz salonlardan çıkıyor gerçekten. Biz salon yapılsın derken salonların yıkılmasına karşıyız. Buna kim olursa olsun, nerede olursa olsun. Hele ki Yüreğir'de salon eksiğimiz varken elimizde mevcut olan, benim de birçok sefer oraya gelip birçok etkinliğe katıldığım, kupa verdiğim, madalya verdiğim bir yerin ve Yüreğir'in o sporcu kimliğini, o salon sporlarının öncülüğünü öne çıkaran bir salonun yıkılmasına amatör spor kulüpleri olarak da sizler de izin vermeyeceğimizi söylemek istiyorum. Niye? Çünkü biz spor tesislerinin Türkiye'nin geleceğini kurtarmasına vesile olabilecek çalışmalar olduğunu biliyoruz. Yani gençliğimizi kurtarırsak geleceğimizi kurtarırız, geleceğimizi ışık tutarız. Bu konuda da ben sizi destekliyorum. Yüreğir'de salonlarımız zaten eksik. Mevcut salonlarımızı da kesinlikle ve kesinlikle bir şekilde gitmesini veya yok olmasını istemiyoruz. İlgililere de Sayın Valim başta olmak üzere inşallah el atarlar. Kulüplerimizin dünya şampiyonu çıkardığı bir salonunda, hatta daha düzeltilerek, daha güzelleştirerek Yüreğir'in hizmetine verilmesini düşünüyoruz ve istiyoruz. Sayın Başkanım, aynı konuyla ilgili ben de bir şey söylemek istiyorum. Projeler Derneği'ni ziyarete bu eski, yani Beşiktaş Stadı'nın arkasındaki spor salonunun işte yıkılacak
söylentileri vardı. Ben de onu gündeme getirdim. Yani spor salonunun yıkılması daha iyi olur mu? Yani çünkü o bölgede ikinci bir spor salonu yok. Sadece Serin Evler'de var. Yani o zaman bu hatta bu bölgede olan çok büyük eksiklik olur diye söyledim. O da olabilir, yıkılmayabilir falan dedi ama tabii sizin de bu konudaki girişimleriniz de çok önemli. Bu konuyla ilgili... Arkadaşlar Sayın Valim gerçekten biz ne zaman kapısına gidersek amatör spor olarak da söylüyorum, diğer şeylerde de çok ilgi gösteriyor. Çok büyük özverilerde bulunuyor ve hemen konunun takipçisi oluyor. Bu konuda gerçekten iyi bir valiye sahip Adana'da. Ben salonla ilgili yıkılmaması ile ilgili bir takım şeylerin konuşulduğunu ve bunun dillendiğini fazlaca duymaya başladım. Bu da sizden de gelmiş oldu en azından. Bana göre de o bölgede Adana Kapalı Spor Salonu'nun bir de tarihi bir özelliği var. Özel bir yeri var tarihte de. Ondan dolayı da büyük baskıların olduğunu, yıkılmaması ile ilgili. Yani oraya bir ileride bir park veya bir millet bahçesi yapılacaksa da salonun muhafaza edilmesiyle ilgili söylemler artmaya başladı. Tabii ki biz bir Adnan Menderes Kapalı Spor Salonu'nun o bahçenin içinde bir tarihiyle birlikte kalmasını isteriz. Ben hatta şehir stadının geçen bir yerde söyledim. Zeminini o şekilde bırakıp o nostaljiyi yaşatmak, iki kale direğiyle yine millet bahçesinin içinde bir etkinlik pozisyonunda kalsın. Her şey yıkılsa da en azından o yer kalmasıyla ilgili. Çünkü herkesin orada bir anısı var, bir tarihi var. Adana'nın bütün spor camiasının o bölgede tarihi var. Çok mantıklı yani salonla ilgili de. Ama bizler de bu konuyla ilgili zamanı geldiğinde telkinlerimizi veya isteklerimizi ilgili ve yukarı mercilere iletiriz inşallah. Teşekkür ediyorum arkadaşlar buraya kadar geldiniz. Sağ olun.